i o le tatou Media Watch, tapena mai foi e le tamaitai ia Hannah Schmidt. O le a tatou me'i mai la i le faigamiki. Tatou o atu, o au, ou te le i mauaina le vaega lea i le taimi sao o le faalauiloa lea ia taua. Ia, To be honest, ou te le i mauaina, ae faatoa ou mauaina ina ua aumai e le toatele i luga. O lea la ou te le i iloa ai, sa fai se miki a le susuga i le faifeau ia Opapo lea ua avea, lea ua avea nei ma faipule. O le miki lea, fa mai na faaali e le Atua ia te ia i se faaliga, e alu e alu e tau ia Tuilaepa. Tau i ai ma le vaega lea o le a malo ma fuainumera na ia vaaia i le faaaliga i ana ia upu. Ae lelei le tatou maimoa ma tou maimoa ma faalogologo ma silasila i ai. Ia, i le faaaliga po o le... Ia, aua leaga o le toeaina e known foi i mea nei ma lona fafine. Ia, ua ua pei o se, ua pei o se tagata vavalo foi lele po o se perofeta foi i latou i le vaai faapea, a tagata e faia faia folafolaga e le tatau ona, e le tatau ona sese. Ia, o le a tatou atu la i le tou matau mai pea i le miti lea, ia po o se miti faaaliga sao mai luga, ia pe ese le, Le source lea na sau. E ese foi le tulaga o se malosiaga sili lea na taua e Limogi, lea na sau ai le miti lea. E ausi mai lau silasila. A o le faaaliga lea na faaali mai, ou te alu e ta'u ia Tuilaepa, sauni e toe filifilia ia e le Alii. O lau miti lea na fai, ua talia e Tumua ma Pule lou leo lea na faaleo atu. Tusa o lea ua lagona e Tumua ma Pule lau tuualalo. Na ou vaai atu lea i fuainumera ia o le palota, e leai le igoa. E 13 le fuainumera la e i Puleono i Savaii, la e puipui ai le igoa o le HRPP. E 23 le fuainumera lea i inei, la e puipui ai le igoa o le HRPP. O le SAP, e 8 le fuainumera. O le FAST, e 5 le fuainumera. Ma le Tutoatasi, e 2 le fuainumera. E mafai ona sese fuainumera, pe mafai foi ona sui. Ae le mafai ona sese le Vaega Faaupufai lea ua faailoa mai e le Alii, o le Vaega Faaupufai lena toe tapenaina le filemu a Samoa. Manuia lenei aso. Sioni. Ia, se i amata mai alii i lau susuga leaga o oe o le isi faimiki. O le a sau silasila i lea tuaiga, o le faaaliga na aumai e le Atua ou te alu e tau ia Tuilaepa. Ou te le iloa po o fea le Atua lea na aumai ai le faaaliga. Aua po o se kupua ua ta, po o se kupua, o le a se isi ituaiga kupua aua o lea fai mai e fia foi, e 23 HRPP. Ua matua leitioa lava, leitioa lava a tei ia Fonotoe ma Limogi ma Tuilaepa. Ona o lea ua faailoa e le faimiki lea, ia tuu i se isi itu ua ave i ai le faamoemoega e sao lana miki. Ei. Ua matua maoaluma atu i le miki lea. Pe a ou tago nei koe rephrase atoa. A faapea la o lea ua tatou molimauina Samoa o le source lea. A, o i lea na faamoemoe o le faalagolago lea. A, po o le tuanofoa lea sa faalagolago ai le papatua o le toeaina e manumalo ai. Oh my good boy. Ua i ai le tagata ua alu faasee le toeaina. Po. O lau lena vaavaai. E te silafia le ia te ua le mafuaaga ua ala ai ona ou, ua matou te le, ou te le i maua le video lea. Otherwise, i le taimi o le faalauiloa, otherwise ua leva ona mavatua. A lea Sao, ua leva ona ave i luga. Ua leva ona mavatua. Ae faatoa mano mai luga na, na send mai foi e lau tama suesue lea ia te au. A, si ou uso ia Fesolai. Oh, ia. Na send mai ia te au. Ou vaavaai atu, soli, e ese e fou, e fou le mea lea i lau, i lau vaavaai atu, ae tusa o le mea na fai e le i tupu le palota. Lea la ua alu atu le faimiki le ia taua. Ka'u faafaaaliga. Tusa o se faaaliga. A foi o vai manino ana upu, o le faaaliga. Manatua mai foi la o le mea foi lea lea na vevesi ai foi, tulou, le mea na tupu i si ona alo. Ia, le lea na carry ai foi lea le upu lea o le faaaliga. Ae lagolago e Tuilaepa. Ioe. Tuilaepa lea sa i tua o le lagolagoina o le mea lea. Ia, lena, lena ave i Roma, o ina ega o i Roma. Le pei e fai ma tulou, tulou le gagana e fai ma sau le palapala i lima ma le, fai foi le isi mea, moaulu a. O le uiga la lea na ou fai atu, a le tio a la toe faaseseina se toeaina mai lenei foi taumafaiga. Ona o lea ua alu atu le tagata ua le o toe tau, aua leaga e, ia, la avatu lau ia, kau te malamalama uma i mataupu silisili lea ia te au. La avatu lau ia take. Faafefea na e toe maua ni faaaliga ua e le toe faifeau? Pe a faapea, pe a faapea nei o lea la e consider oe o oe o se faifeau, o oe o le tagata o le Atua. I mean, e faafefea na toe talanoa atu le Atua iā oe ua uma lou taimi? Ua aveese le kofi. Ioe. Leaga o le taimi lava na aveese ai ia Saulo ma le kofi tau a, ma, e le i toe talanoa i ai le Atua iā Saulo na talanoa iā Tavita. Aisea la o le a avatu ai pea iā oe lena faaaliga, and yet, ua, ou te le iloa e au po o le a le mafuaaga, pe na faamavae pe na malolo, whatsoever reason, ou te le fia suesuea tele. Ua le toe faifeau. Ae pau lena o le vaega lea ou te, ou te, ou te fai atu au i ai. E faafefea na faalagolago se manumalo, se HRPP i se faaaliga a se tagata o la foi e alu e faaituau, o la foi e alu ia i lana vaega faaupufai. E feololo e tauama mai ia te au le i'a taua pe a na o ni faaaliga na maua e ni au tutoatasi. Ae tau maua mai. Ka fefe pe ana, pe ana sao. Oh. Lona uiga o le taitai lea o le Palemia Ekalesia lea. i Samoa atoa ma le Palemia lea. Lona uiga e pau lea o le tagata e uga ifoifo uma i ai le HRPP. Mogi lava. Ta fefe pe ana sao le palafu lea. E iloa lau tala? E lona uiga e i ai se tofiga ua alaga e le fia alu ese atu le epa ma le Palemia. Ae uga tofi le, e uga tofi faapea o se, o se Minister of Churches. Minisita o Ekalesia. Minisita o le Malo lea talatalanoa i ai. Hey, e uga faaku ua alaga Tuilaepa can do anything. Minisita o Ekalesia eseese. Ka fefe pe aga sao le palo lea. Aua o le mea lea, e le se miki. Emotion. Imo. Le imo. Ma ko lia mawhai foi e whangange sa kangi ma, ma whai miki a kāka whapengi. E ngā ranga o wau, ka fefe pe anga sao. Ke roa oe, e iai se matagaluega fou e ka'u o se matagaluega mo Ekalesia Soofaatasi. Ia, ai Minisita ai loa. Ai Minisita ai loa lea. Longo uiga, ioe. E ke, e ke iloa la oe. Ma kau le ka talanoa kasi nei sui e ono, e ono taitai ia le HRPP. E. Lea ua maua atu la i i matua inoino ai kule. Ua, tou te silafia, ua pe foi lea numera. Ua pe. Ua pe. Na o ngā uma le tautai ae nei. Ae ua la e pilaga, manatu foi so se mea la kuluga le tautai ae, e, ua iloa uma foi le lalolagi. Taimi nei na uma faapea, mea lea lea ou te tau apoapoai ai le mea lea ia tatou o le sovale. O le mea lea o le omai. Sorry. Ou te fai ou te fai atu lau tala. Ah. Ou te fai atu lau tala, so le se i kau faapea foi e kau, ae pa ati tei o se mai numera le koi. Sese le 23, sese le 8, sese le 5, ae, ae sao le 2. Ah, le langa lua le, langa lua le ka so so i sao. Ae, ae langa a o ala fakuanga matua langa a tatou o foi la i, i numera la e aumai e le, e le Ofisa o Faiga Palota i tagata. E fa tutoatasi. Ia nga, Manatua mai. Ko la lakalaka i ai. O la lakalaka i ai. Ai, ai, ai ke iloa le mea lea, le mea lea ua oloiga lea la o ka faamatala le uiga o le miki. Aua lea na sau ai le valu, valu o le SAP. Ia. Ma kau lea o le valu nga lea kau ka le pea le HRPP i taimi nei. I... Ua maua mai. Sao. Ah. O fea, le valu, la fo le mea le, valu, so Fai mai le valu, valu so le SAP, fai mai valu SAP. valu SAP. Valu SAP. Ioe. Ma kau ifo o le valu nga lea na ka le pea le, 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 le FAST. Ah. I. Le lakalaka i la le. Ia lea la lau tago e toe faamatala sa faaopoopo le faamatalaga o le miki. Ia. Le ka ko i numera. O le o le valu, lona uiga o le faasaoga o lau miki, o le valu, O outou totoa ia e o e, e, o e, e sui i le HRPP. O le saoga nga, o le valu, o le saoga nga. Ko so ke longa o mea le sao ia ua e sui a lagu. Ah. Ua sui lagu. A o numera, o le, o le a foi, o le a foi le isi numera, o le lua. O le lua e sao foi le lua. O le lua. E sao le lua. O le lua. Kusa e le ngigia fua i o ia, e le ngigia fua i o ia fiu ma, a, manatua la le lua. Kusa e i ai la, e le fako e le ngigia e fast. E i la le lua le ua, le ua declare public mai. Manatua la ua iloa o fiu faaolokage a ia e fast. Ma le matou sui Vaisigano e fast. O le lua la, la ua na o le lua la ua iloa la e ku toatasi. E ese se lava lau miki. O lau miki o le lua lea. Kule epa fo koe pa waka ka koe. Oi. Nei le ua koe maua le isi au lei le ua koe musumusu mai e e le se e le o lelei lau faalogo i lau agelu tausi le ua koe musumusu mai lou kaliga le ua koe musumusu mai lou kaliga mane. O le lua. Kui la epa ma limongi e kuli ese. Kui la epa ma limongi kuli ese. Ia, nga o kule epa, kule epa fo koe au ai kule epa ma limongi. Ia, kusa ko lua nga. O le lua nga e o ese. Ko koe o le lima. O le lima. O le lima lea. E la koe faiga palota. O le lima. O le lima. E sao, ma koe foi e whā la ko kangi. Whā la ko kangi ma ko kasi. O le lima lea. E koe foi e fai by election. Ngā mai le ua fast O mai le ua fast uma. Ba se manga ia so ka. Ka a e. Ia le ngā. E. Ioe. Ia la ua maua le faamatalaga. Le la ua maua le faamatalaga o le miki. Ioe, ua e whā lākou. Ma le kuko kasi Ma le kuko kasi. Koe foi e fai paalaga o le makou, o le makou a kuko kasi a Vaisigano, o Motupuaa. Pe koe foi a le faiga i le by-election, e momoli sao mai ia Vaisigano. Ia ma koe foi le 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 foi le kuko kasi le lima i le le au le molia le Oi le ngā. Ia, ngā. Ia. Ko kasi ngā. Lima by-election. Lima by-election. Lima by-election. Ia, ia, e foi fui maongo Maria. Ia, le nā la. Ko lima ia, le lima ngā. Ia, le ngā la. So, So le sao la. E lelei lana fai miki ae leaga lana interpretation. Ia, e leaga lana faauigaga. Leaga, leaga lana faauigaga. E le i manino la le va. Okay, tatou o le tatou, tatou o le tatou Media Watch. Ia. E iuga maua mai nei foi e le tatou Media Watch le miki lea. Faatalofa atu Hana i lenei.